Ketech koshinet ak kibagenge ak kekweri boisionik koba tai. Makimoche chi kipsangwar tum ne wosoti ng'al eng olon. Makene ng'alek chechang. Ongen ole bichu tugul chu kemwochini kinen chepyosok kongoi amu ndama okwek tamami bororiet age tugul. Sikobit tun kele kalal ma chi ko chepyoso. Anan nee okwek? Ako mete kele wanasiasa ichu ko ngap kowendi si kokunokuni ng'al kolen, ngu kakile akot in, kakile nee ni, kakile Merkwet ni, kakile nee ni, kakile nee ni. Kokenae nee? Ongen ng'alek cheingen chepyosochu? Chi ne imuren isis kininen kityongon kakelechin ikibanum. Imuitae yoto amu is kenye biik kunokuni ng'al ine, anan nee kwonyichu, maunon? Osisyo bichu. Amu in, ngap inyoru age ko kakekure in Kipkemei. Ang yelen ile koteto kilkiliet kobet asili. Angoiyot kolochi namba 18. Kele, ole Kipkemei chichi, kole chepyosok, bas, makakoik Kipkemei kotokomi kasikani kotebi. Anyway. Sawa sawa, mami ng'ala.